Golwg eitha hyderus ar roi yn rhes. Mae dîm e pedwar ar y blaen, y gorau o bimp wrth gwrs. Y cynta i bimp fydd yn ennill. Ie, yeah, fawr o feddwl ti'n ôl i hwnna, nagoedd. Mae un siomedig gyda'i shot wetha. Odw i'n snwcer, dwedwch? Odi. Ongl y camera yn dangos yn un berffaith. Shot. Ond be mae di wneud? Pot dda, ddylen i ddweud. Shot, diw hwnnw ddim mor dda na di. Dwy felen rhwngddo fe a'r coch ola. Nawr te, Andrew, dau ymweliad i ti, dau gyfle i ti glirio'r melin yma oddi ar y bwrdd yn gyfan gwbl cyn mynd am y ddi, wrth gwrs. Pob gêm yn gorffen trwy botio'r ddi. A hynny i boced penodedig. Y broblem fwyaf sy'n gydag e yw'r felen a'r goch sy'n cyffwrdd ei gilydd yng nghanol y bwrdd yna. Bydd rhaid o fe wahanu nhw rywsut, neu wrth gwrs mynd am snwcer. Second visit. Hwyrach dylai fe fod wedi chwarae am y snwcer pan gas i'r cyfle. Ond yr un broblem yn wynebu roi smaidd hefyd. Mae honna yn siot dda. Yn enwebu'r boced dde sy'n ar y gwylod, ydy'r felen yn y ffordd ydwch. Yeah! Nad i wir i chwaraewr o safon Roy Smyth sy'n ennill y ffran.